Tamoni bagwi parbo ni hin hin khe daily daily. Uma nogo tongna sele suka hwnkhe ba beraina muchungo hwnkhe paro hai kisa tongthotok bo hwnkhe. Tungjak ya da nwng, ma. Tungjak phano pura tongthotok khe tongnani bagwi se nwng bai. Phari lengkha oro achuk lai gana. Hindi bojak na achukna boro. O pathor no. Phari oro. Ma, kwlaina oro kiriya de ne? Ma, tongthokma se oro hai. Nwng ba ano tini nini nogo twlangna kok bwlasa. Twlangani ta, tini twlangna hin tongo. Elaka nogo saichung. Atiye motom khoroksa sel gari hwnkhe. Nwng khe nam timang. Muchungo, muchungo. O thinang nwng baino tongnani muchungo. Halok bonai nwng baino langma tongsa logi rwnai. Halok bonai nwng baino langma tongsa logi rwnai. Ba mo khum naithok bai suka bole. Ba naithok suka. Nda kon thala sinani berai suka bole. Are. To salbo thang tokha. Sarik bong tongkha. O, beng hwnna phaise. Eko yang ono kisa kam nang phaimani. O, abono je nono sadikmani, nini sadikmani nono nui balokha, aro nung malaliya pa. Ako yang side o phaidi. Ai khna bana. Aw sadi tongkhe. Hai phano tabuk kam kaj kwrwi. Kaijak khe paikha, tam khaisi ani bekar aswkma tongo. Tam khaisi aji char nangkha sakadi. Kam rok da tong. O, nwng kamo thana hwnkhe, ang bai thangmano, ang khe saichung khe thaya. O curious, win disini tak langa kotor swngjak phu. Bo ano phaidi hin sajak se, kai win jakti phano jogajog khai thalai ano. Thanani aja tongo na. Hwnkhe amo ma thanai. Aro thaya se tei mai masa glak kha, wngya khe thwinai. Bubur thana ba, nang curious bai swkang malai phaigra wano. Dokon hindi khe curious tak pha malai phai le. Hindi, hindi tak wng thanai. Ulo khe biyang biyang jak ring thanai chi. Abi manwi rok bo jami rok khak rwphai kisa line khai di ta. Hai rung khlai ton bai uli gila kai khai. Tang bai khe samya. Ono borok rok. Jala sana suwa ang. Waisa phano chabwi ton maya line khai. Tamno kire sa sing sing golok golok kok sai tongla. O manwi ligi lai khe mang toni lai wngkha ba somino. Abono ko kisa nui kam khanya hing kam khanya hing kam nangi phaima ta. Tam kam khaina ne? O ko nwng bai undi sio kam bo thana hwnwi. O, o, o. O, post tongo. Omo ko. Abo taka boro thalaina ba? Ta boro kam choli ba nwng semana ya ba. Tak ba. Shillong ma thalai mla. Sal bli. Chal hinte tam khaina ba kam se abo hwnkhe. Tam tam dugui nang bo. Iko Aadhaar card, I card, hwnkhe bank boy, PAN card, amswk khaina wngo tei nangya kunu. Hwnkhe chuti rok khai koi din rok poro manna? Chuti wngkha sapta o 4 din. Abo sorry, sapta phu maso, maso. Maso 4 din? Ang khe phainango, ani khe bihik kaijak dorop kwtal se. Aha. Aswk phaiya ba, waisa waisa phaiya phano kunu wngya bwle. 2-3 maso ekbar rok phaidi ta. Ba, o Shillong ni asa hakchal ni bwrwi khe 4 din rok abo phaitani se 1 din rok nang thang bwle. Ngai te 3 din se bihik bai tongnani. Aha kaijak dorop kwtal se bo atwi se. Te kam sini no obo wngkha ba nwng ma khainai bwle. Aw to thangano. Hwnkhe na aswkno bihik bai tongna muchungo hwnkha khe, na masla tei khaidi 6 maso ekbar phaidi. Hwnkhe nwng 24 din chuti mana nwng aphuru, hwnkhe to nwngni bihik bai din kolok khe tong thang mana nwng. Aw, ani phano ma khainai ta hwnkhe. O ma, ang le aswk atwkhe tongmaya. Maso salsa phano chuti manthu. Aha ma phainai. Ang kisa ma bohon kisa khatang ma songno kisa khatang bwla. Aboni bagwi ang ma phaio masa salsa phano. Hwnkhe ayang Shillongo to chini hai arak rok brandy rok maya. Hwnkhe yang Tripura phai phano twlangwi ma thangnai ta. Maya tong aro hwnwi. Aro bo teibo kwbang kwbang tongnai ta, ekta khai chini yang hai wngla ta, norok soijo khai manya. Aro kwchangmani nwngya khe tongna mano ba, nwngna nangano daily no. Akon bo din no thalaini ba. Thana kha to tei bisi din kwrwi kha, tei 2 din pore wngkha thalainani. Jagon khe chwng phaiya tongo. Do. Rang rok kisa kwbang khe twi ta swkang bariya tongwi chai thana bo nangano. Aw. Morok tamo slai bai kha de. Olo khe train swlak bwlak se. Tongo tong. Borom gwnang Shri Sujan Debbarma, CTS ni President. Meja songna bo. Tungma bo satung. Andori ko kali. Tam dele jakhe. Tam sle tongma norok khe. Dago hini hini le. Mo khela nai tongma phari hini. Ande. Uch, romlik. Rag limo rol koro edebe. Uch. Uch. Tam koijak kori khe? 200 ta hera kori khna. Tebo khaidi khaidi, obo raja rok jotono kori bedi. Ang mo nisik hwnkhe bumper ma jathna hin tongo. Mo bo tei oro rajmistri khai ton phaikhe. Are khayan ta tang nok siyan tang se begena nok tang mai khe se khunai bole. E kam kaham khe ringya norok. Kaham suda khaidi. Tam kori sibai phungjai no tikhe. Line khaidi ta. Iko kori si suju ka do thik khaina ringya. Tamo mo tamo hindi simo ale kam khai mo nogo tham tokhe. Are norok phaima basa basa kam se khaya ko. Nogo sana muchung tokha bo. Gabri khe rang mana sa norok. Ekdom aram nang aro kam khai. Ang tebo aram nang je engjak tokha. Bo tei jat kam rok. Bo kam le khai aram nang ba sala. Kam ba jotono kisa kosto wngnai no. Tong khaidi khaidi. Khaima pore se manai bole jesa bo. Khaiyani khaiyani. Biko biko ini si moda. Aha, tamo nok tangmai khe se oro machine o twiwi khurnai, oro khoni maya diba? Ang khe bolong bolong si, haino tar twi rogo beraina nangani hin tongmale, wngkhe khe si. Abo cable line songna nangya. Tak direct se man paijak kam khai khe se paikha. Nok tang sikari sikang. Ang pore se khaina bole. Nole obo se khaina gosi ang tongo, selerok. Sele ya bwle, chwng bo khai bwle. Nwng tei amswk kok banglai tong ba? Akon khali sokdi, khali sokdi. Jotono complete khai pairi kwlang di. Ang dong khai nang khai pai kwlang sini. Ang le onek din thaka, 2 mas hing thaka. Nogo thang suku khena kai nogo sama thanai suti nahari phano. Aw, dongke than ta nwng rani yakni rang ri rohora nwng an bwrwino. Bwswk rohor ba? 15,000 swk rohora hin tong ta. 15,000 ba nwng account de homa mli. Kaijakma kwtal nwng saimaya de account no khulukjak kha ba nokni. Do, do, akon nwng thuk. Bini account kwrwi kho. Abono cash twlang thang sidi. Do, akon rohor di ta. Khena de. Chuwak rok tuna ta pok di phiya. Pokya ma abo pokno. Abo nwng tak thakai akha bwrwi saichung nwng tokha. Aram nang yang bwle dakti phaita. Dokan nwng kiri sen jong to. Da ko. Da ko. O basai. Basai. Nogo do. Samung kha. O, ang se basai. O, nwng da hai de. Hai nwng khe buphuru nogo phai khe la, nini dara khe phai kho da? Dara phai kho basai, ang khai iko ino phaio, phai khe no nogo habli ang nini aro slai phai o. O. Bo direct iko Wngkha 6 mas kaui nwng bai tongna bagwi din kwbangma suti nahar phaina kok. O, kunu rok da roho, rang rok da roho. Phone recharge rok khaimaya wng tongkha rang kwrwini bagwi. Kunu rohorna hwnphano se rohor maya khu, tamni hinde beton maya khu, mas kaya wngwi. Tamo mas kawi beton mankha khale rohorna phano chance tongo. Oh. Bachwi ni khai para rogo borok bo kwrwi, nwng saichung tongna kisa kiriya de? Kiriya, tamni kirina tong? Tongwi se loi wngthaka ang. Kiri khe ba logi rinai hima ta bachwi. Rina khe to ri mano logi to. Kubui de bachwi? Bora. Bui bai nwng bai thui tong khe tam hinjaknani, bwsai bwsai kwrwi. Bwsai tong khe le muthwi phano ma khamu nono. Kubui ya sa phatra bachwi sakri. Borok koni, borok kubui rok tongna le, ate tong wansuk khe. Ang bo kubui sa ta bachwi, ang bo hanji sengra sao. Actually bachwi do, agi nono ang sikla phano hamjago. Sikla phano hamjago no, hwnkhe dara bai se nwng kaijak sikha hwnkhe ba hamjak phano maliya ta. Nwng ba agi tang saliya ba, taro boro tang sinani. Nwng kaijak paikha, bwsai bwsai gwnang rogo. Kaijak rok bai boro tang sinasa. Do bachwi, ang agi no hamjago. Tini hamjak phano nini aro thwi thaisu ano, da no kwrwi nwng saisu. Tamo? Tamo no kok nini abo? Nwng tamo hai wansuk ano? Nwng kumni bwrwi hai de wansuk to? Ang a kumni bwrwi hai ya. Kutu langni oroni, ano nong thani. Tamo ro atre batre sai tong hai. Do te bachwi, please, please. Ang nono agi no se hamjago, aboni bagwi si. Do nwng mo waisa, tongno ba mo waisa ba tamo tongbo. Nwng okong kok de sai tong kho. O, bo akong kok sai tong kho bwle. Kutu langni ano nongni. Thani. Nwng le tang no ani phone recharge tongma pori da. Ani bwsai no phone khai sari kha mata nini kok no. Oro se bo atre batre kok sai tong mala ha. Thani. Ani nokni. Hai re, tam bachwi ni kisa bujiya bo. Mo waisa se bwle, ang hano magang rwkhaino ba. Hindi rang, 5000. Tam nang ano phala hai da ma to? Mo rang rikha hwnkhe ang ani dehano rina hai da ma to? Tamo bo ano o rang rok phunuk tong kha sa? Obo keboni bagwi ya, mo ani bwsaini bagwi simi se, ani bwsaini bagwi se khati tongo. Tamo bachwi ni mo 5000 komjak hai da. Tei 5000 rikha, 10000 pura wngkha he. Tamo bo ano o rang kom bai se paina nai tong bwla sa. Iko, tabuk pura 15000 rina, 15000 rikha. Nwng mo rang bai onek kisu kam khaimano nwng. O waisa waisa kam hamya khaima bai tamo tongbo. Nwng mo rang onek jaga ma kamo chukri mano nwng, manwi paimano nwng. Pura 15000 ro. Hini bachwi, o tam bwla bwla tongkhala. Mo waisa no, ang mo waisa mankha khe no tei nangya hindi. Nahadi. Do akon mo waisa no, phiya nwng ani bwsaino ta sadi. Saya, saya. Do akon thani yabi makeup rok khai ringna rok kana tiyar khe phaidi. Tamo ang simi sa nwng bo thani tuku musui pura fresh khe phaidi motom motom khaiye. Do akon thani ang dokor soi gina. O sa do, twi khe se soi. Tini khe tini nangnai. Rang bo kwrwi, o bwsai rang bo rohorya. Hosa bai 15000 rang mana kha, orang kok da pura labo no kwlai kha ang. Tong tongma chasio ang bo. Chasuka, rang kwrwi jora o no. Recharge bo khaimaya wng tongo. Bwsai rang rohormaya. Hosa bai 15000 mana kha, orang kok da thangma chao. Tamo nwng pa paikha? Ang bo pai se no lejak tokha. Tamo se tara hor ang kha no hopung tam khai tongna ne? Hopung tam khai tong tongya nugan la. Phung chai thakna ble. Ma, nogo se call khai manai sinai. Ang rang rohorma ba ma da mankha. Tamo bo wngkha. O phone hapkha recharge khai khna, rang mankha, rang soi khna. O ani phone phai tongkha. O ani bwsai se call khai tongkha ble. Oi chup khe tongdi, bwsai call khai tong. Miya recharge khaima logwi call khai tongkha tei hwno. Hello. Hello. O, ang rang rohorma ban mankha 15000. Tamo? Nwng 15000 rang rohoro? O, a 15000 nwng da roho? O, Do akon, do akon. Tonikha. Do akon. Tonikha. Se, bo se, ani rang bai no, ang bai tong thangma le, ani bwsai rang rohorma bai se. Musuk, nwng da ano thokai ang bai tong thanai. Nono da, nwng ang bai 15,000 ri se tong khu. Ang nini thani lakh lakh rang chaya phuru, nwng nai nai di, nwng ano si siniya khu. Nono ang tam khai, nwng manjak ari tei waisa. Nini thani ang lakh lakh rang chai tongo no tabuk. Nwng da, ani bwsai ni rang bai nwng ang bai tong thanai. Ano se thokai kwlang thang sio nwng. Tong di nwng ang bai manjak ano. Basoi! O Basoi! Oi! Eko ang thana wngkha. Tam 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 no rohor tong brandy rok aro rohori. Batpar, nwng khe bahai nini dara rang rohorma bai ano thokaiwi nwng rimani hinwi tong thangma khasa. Nwng kisa phano lachiya da? Buini rang bai oro tong thangnani rab lachiya. Bihiya khaiwi phai phai bwlasa bo oro. Wngkha basi yaring chaliyo, ang nono hamjakma bagwi sa bo. Dab to dara ni rang bai phone chang tong khna. Eko hi takha rang nahari hi. Pa, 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 nwng rang rw hwnwi ang nwng bai mang tong thasinani. Nini dara saima khe ang tam hinjakna sa. Ari dara saimaya bo, nwng tak waisa changwi tongkha khe ba, nwng tak daily phone tongma bwle, rang nangkhe sadi ano, ang nono rang rohor ri phainai, ang nono kaisa upokar se khai bwle. Bwtwi upokar, tamo upokar, oro upokar upokar hinwi sai tong. Ari basai, ang bo nini bwsai kwrwi, nwng kosto wngjak hinwi, ang nono upokar khai bwle, nwng khe ano hamjakya tongkha na, nwng ano hamjagwi tong ta, ang nono hamjagwi no, ang nono dung tongo. Phiya nwng ano rang mang ri ma thanai, ang ri rok paina nango. Phiya o kok nini dara no ta khna ridi, nini dara saimaya tei khe ma tongnai. Khna ya, phari, phari, tei waisa. Than basai dara no ma no ter khe tera swlai thang je tongkha. Than bari tori. Ta se sal thang labo. Tera samaya thamu. Oh. Tamo abo khai twi phikha na brandy? Oh. Hwnkhe mono sarik dukan thangwi nini bachwi no hwno ble? Oh, mono sarik dukan thangwi sarik tongnai tanglai tam he. Nwng le nini bachwi ni gana gini rok thangwi edik sedik ya na ble? Borok kobra pa. Chwng ba bo rama nok hache ne rama phil ne kha. A jaga ra bon se khilam khumai khe kobra ni bui thai ne. Ang aro basni ang thuruk tongo. Abo sina di tirwi. Ohe or rekha ma khe rijai se abo ang man pariya. Rang rok riwi khani basni no. Rikha. Ang ba biyang biyang da hai biya tong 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 hinche. Ba boron khati hindi basi rok no. Abo hindi hingke dukan thalai thik na. Ya, thik. Haile kaham nai rol rohoro nini. Babu, o mama hai. Ma, oni kwprap. Hwnkhe nwng hai tei buphuru thana hin tongba tei waisa. Tamo ang bo thanano jephuru phano thangmano, nwng se tamo basni khatang ya da thangliya da, tamo ani simi, ani simi rang rohor rohoroi. Thangan ta direct mut khe thangchina hin tongkha ang khai, 24 din karwi, 24 din aram khe tong phaina hinwi thana hin tongkha ta. Tab thaya ko. Hwnkhe nwng thangkhai rang ri ri bo rita do tei waisa. Thangano. Ang ego te mo mas pai tei mas rok thangnai ta. Ba ko hwnkhe to. Ang khai ta thangmaya ko. Nwng thangra di. Akon tei kaisa kok. Nwng to lokhon ble. Nini basini gana gini rabon raja rok phainai tongni ko. Do, do. Nwng to rekha khai kabujak, tei par wngmaya hin sajak. Abo par rok dang rino naidi. Wngya khe nang bai bejal wngkha. Abo ang chesta khai rw. Oi, khe khna kha. Oi. Oi, sare. Nwng to lokhon ble. Nini basini gana gini rabon raja phaina ko. Ha? Tam jiya hin sep khaijak labo, nini basi be text khai tongno. Thu kobor basi mungsin jiya ba, mo Joya sima se, yar bini bung ngatik do. Hingke je uri thani ba je mistake kha ta. Jeti bo. O, ang khe ba jiya hingke ba nini basi de hinche, nini basi bai de nwng Nang le? Thai si biyang lokhon lokhon hin sai pai mani. Nang le kok se kok bang. Nang le pheke na. Atwng no o Joya swijak no ba Jiya rok swijak nugwi baswng ale khatak khatak na. Baswng no khatak mang takhai je jabo baswng ni mung sung tong sina ne. Nang tini hor tei emang kaham kaham nukgo baswng no mang hwnkhe. Aw pheke. Nwng le kisa kisa se nung kha, ang le kwbang kwbang nung sikha. Nini bachai no khatangma bai. Tei se phegwi da, dakti muktwrwi thangwi nini bachai ni emang nukno hwnwi. Nwng sijak kha ta kwbang. Atingwi phega ta takhai. Mo, ang bo o dino chuak kephek phano mokol le danda nukliya na ta. Pura bo Jiya hin swijak no. Pura bo bini bachai bai text khai tong ta phuru. Ang bo chuak kephek phano aswk lengna kok ya. Yang khe Lokhon tephu. Lokhon ni Rabon raja manjak khai bono bwrwi rino ang. Bo to tini thale thaka. Mo ang bo thangnai ma sano. Bono manjak khai pura abo Jiya no ang ani sondeho khe pura Jiya no. Boro bini Joya tongnani. Agi ro waisa phano se Joya hin sama khwnaya. Bo hai cherai khun bwrwi manai hai da. Pura bo abo bini bachai bai text khai tongo. Pura ji Jiya bo. Ang thang se manai sinai mo tak bo thangjak bwle. Loge loge no ang bo thanai bini utung utung. Mo tong se maliya. Bachai. O bachai, ang sobo doga khuluk de. Hai, tamo se lekha la? Numa dati phanya kok bwla sa? Lama ba ha kuwagwi gari phai choli man ba. Tamo doga khuluk na ses le la. O, ang kha nasing tongo no no, lejak se tongkha. Lama ba ha kuwakjak, lama phaima tani phaima ta se bwsa lekha aro ha. Ere din nung bla. Tamo se dokha nang khai? Hai ri. Ke dat nang nango. Are hin chang horke phai ga. Pari. Jiya, oi Jiya, Jiya, Jiya. Abo, khor khnai ni. Jiya, oi Jiya. Oh, nin thaka se pura huja kari, huja kari, huja kari, duri, duri, huja kari. Dokhulok de. Duri, huja kari, huja kari. Dokhulok de doga. Jiya. Oi. O, taso dokhulok na le sabo. Nwng boro aswk phung aisi sobai tong phaikha? Dakti no phaima se phaikha. Lama o kisa jam wng tongwi doi sok pailiya ta. Tesa se dakti sobai kamo. Nwng khai tamo aswk dokhulok no le labo? Miya kisa thumani le thangkha. 2ta rok baji kha. Hwnkhe ba mual naimang naimang mwktwi laikha hwnkhe bachana kisa le thangkha ta. Nwng tamo call khaiya ba? Phone se off wngjak, charge paikha ta. Dogon phaidi lela gare aswk se gare. Ba tamo aswk phaiyani phaima ba aswk hachal kasuk tongkha le bui hai kaiye. Ha, nini mwkhang khe tang aswk kolom twi sera sera la bo ma. Ma joto se kolom twi mang le mori rok khe tang sibai kala bo. O mo de aswk sitna muchung wngkai sitwi phuru mwkhang swi phaima ta. Nwng bo sisa chin sabla. Teisa sita kata. Ehe, mo ang khe sondeho wngmani nangrong tong khna. Ehe, mo naino manai o ang. Mwkhang rok joto kisi kisi. Oro to khar tong kha no. Kwrwi bla. Kwrwi tamo naitug tong khe phano kwrwi. Hwnkhe tang mwkhang rok kisi kisi hwla. Ri ro. Mo ba saka bla hwnna na, twinya thampro. Ikla. Mo second paper rok khe tang kichik michik sa se kochoro. Sabai sotong lai sichik samo. Tamani second paper khe mo kaisa diba? Sabai tong sare, tabukno sabai tong. Mo ba agi balokjak kwcham singkai je a jaga tongmani a jaga tongkha. Ehe, amo le nwng pura ton tong khna bui bai. Tam kobo kobo tongkha. Tam nwng biyang biyang kok mang sai tongkha. Ba phayan phaima nwng kisa phano ano khateng ya de. Tamo aswk laka din balokha. Hare, kisa thulai gana.